Maudu mfumnne wo usiku muhuu kabisa hauka ede mwezi 10 ya Muharram, hau hama nde namna roko hudjua nde yaumu Ashura. No, karina undjia harumwa ezi tafaswili za usiku muhuu uwo hauka ngasina episode yahe yaumu Ashura, raparo ifanya, ngasina muda, na neka ngauna wakati, bahi idjoka aula eka huone video. Na ngandjo mhantsizani e lien yahe episode iyo hontsini mwa e video yinu harumwa e commentaire ya mwando, haina udjoka ndza idunge. Sha mna beshelea mtiti kabisa, mengoni mwa utukufu wahe yaumu Ashura, ndo uka haina mndru yafunga usiku iyo, hama nde namna Mtrume swallallahu alayhi wa sallam yarambia, bahi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yehumsamihi madhambi yahe yontsi pia, yaho mwaha wapvira. Haizo yo fursa nkuu ya uka haina mdzima ndasi yaitapvilie, hauka kapvatsi hutadjo maghfira yao hakuu raha nasi. Ne yaumu Ashura wo usiku muhuu tsena wa uka ureshelezeze miadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya uka ngudjo nusuru wandru ikao ndo wamuamini. Hauka hama nde namna ridjuao kiswa wo ndo usiku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yakauvukisha mtrume wahahe alayhi salam, Sayyidina Musa alayhi salam, yamvukishe raye re kaumu yahahe wamdunga waamini Mwenyezi Mungu, ne lebaya la Firauna no wapotefu hama ndaye. Zo kweli kwadjakana ze nvuu za Firauna, kwadjakana ze mali zahahe, kwadjakana ufaume wahahe, sha e imani yahao, ne subira yahao, na yakini ya uka Mwenyezi Mungu kadjawadiwaza, zikantosha uka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yadje yawanusuru. Idhan, zo za uburudishe roho uka mndru yakena uyakinifu hama nduwo, uka mndru yakena imani hama ndiyo, ya uka haina wakati ridjoka udjihisi ya uka ngasi madhwaifu, karitsoshinda ragombelana na wala pvoko ndo warisasanyao, reka nda hunu hatru, reka ndo pvondze, maislamu wananyasi wandru wadjina, sha lazima e miadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngidjo uhakikishiha. Uyo tsena sha yo miadi ya haina mndru dhwalimu ya uka ngena usiku wahahe pvahe, Mwenyezi Mungu ngudjoka humnika e nkabu ya mstahiki. Na huka Mwenyezi Mungu yawaledjezize, iyo tsi mana kapvo hawadiwaza, hama nde namna yahamba harumwa Qur'ani: ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار. Utsiparo dhwani ya uka pvale namna pvoko e madhwalimu wa bwarara wafanye izo ikao ndo wandzao, ike pvala Mwenyezi Mungu ye hawadiwaza. Be midjindru iyo, wo ngwauna usiku pvoko, hayala madjitso pvoko ndo wadjoka uka nayo, e matso ngayadjo uzorova hata kwana koshinda wayadjusa ndo wangalo wandru. Idhan, pvo ridjoka ufunga usiku muhuu unu, insha Allah, Mwenyezi Mungu ngudjo ripva ze thawabu zaho usiku uwo, na reshelee ya uka unu usiku wa ushindzi, unu usiku pvoko Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hanusuru ye kweli ho djumwa ze ndrabo, unu usiku pvoko Mwenyezi Mungu hanusuru warumwa wahahe ho djumwa e maadui yahahe, ili le kalima lahe kweli lihe dju, ili yatimizi ila miadi pvoko ndo yairengea wala pvoko ndo wamuamini. Na haina udjo kusudiwa bahi idjoka aula eke hafungu e mwezi 9 pvoko nde mfumoraru leo, na ne mwezi 10 e yaumu Ashura. Yafunge e Tasua ne Ashura, hauka e Tasua beshi kwa Mtrume swallallahu alayhi wa sallama kadjahundriha ya ifunga, ani yahafunga yaumu Ashura, hadja hambiye maswahaba yahahe ya uka eke haishelewa hata omwaha udjao, sha ngudjo funga e mwezi 9 e Tasua ne Ashura, ili wandru wakhalifu e Mayahudi. No hama nde namna rahamba, eke ngwandzo udjuwe kiswa kamili yaho usiku muhuu unu, ngapvo video khaswa yahe yaumu Ashura raifanya rangu hale, ngudjo iredjei udjuwe e kiswa kamili.